Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Uas hnub no kuv Pheej Xyooj yuav los coj nej mus xyuas tus npawg Foob Hawj channel lub tsev thiab yam lawv lub teb chaws na. Uas sim no ces wb kwv tij phooj ywg wb haj tseem los txog ntawm lawv txoj kev ntawm no, muaj ib tug dej thiab, nyob pem toj siab mas zoo nkauj tshaj plaws na. Tus no yog npawg Foob Hawj na. Ces wb kwv tij ces wb nce nce toj los ces yeej sab kawg thiab na cov kwv tij phooj ywg na. Uas sim no ces wb yuav tab tom mus saum lawv tsev, ces kuv yuav ke mus ke thaij rau nej saib na. Es ntawm no ces muaj ib rab dej zoo nkauj tshaj plaws, ib tug dej na, ib tug dej zoo nkauj tshaj plaws thiab haum siab tshaj plaws na. Saib na. Teb chaws toj siab ces yeej zoo nkauj thiab nyob tau laj siab tshaj plaws. Tiam sis mas peb nyob toj siab ces tsheb mus tsis tau na, peb yeej mus kev taw xwb na cov phooj ywg na. Kuv coj nej mus saib tus npawg Foob Hawj channel lub tsev. Lub teb chaws no mas yeej xis nyob thiab muaj dej ntau ntau na, muaj dej thiab ua liaj thiab cog pob kws thiab xyoob ntoo hauv hav zoov mas yeej muaj thiab. Ua noj ua haus mas yeej ok tshaj thiab na. Tiam sis mas peb nyob toj siab ces tsheb mus tsis tau. Wb kwv tij wb tseem ce ntoj los ces haj tseem sab sab na, thiaj thaij mus tsis tau nej pom, kom nej paub txog peb lub neej toj siab li cas. Hais tias nej pom kuv no ces nej ho pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv tshooj YouTube no kuv ua movie thiab, kuv thaij txog tej teb chaws pem toj siab, peb ua lub neej txom txom nyem no yog. Es nej pom ces nej ho pab txhawb nqa kuv thiab. Kuv los tsis paub ua cas thiab, ua nej tsaug ntau xwb. Nyob zoo na, sim no nej pom ces wb kwv tij tseem ce toj tawm tawm fws na, txaus tshaj plaws na. Hnub no wb mus puag nram tab laj los, wb thiaj li yuav los tsev na. Sim no tav su na, tav su ces yeej sov tshaj plaws na. Sov los ho thaij rau nej saib, ces peb teb chaws toj siab nws puas zoo nkauj. Nej saib no mas, tej me xyoob tej me ntoo mas yeej ntau tshaj plaws na. Ntau tshaj plaws na. Wb ces yeej los ob tug niag tawm tawm fws xwb. Peb teb chaws toj siab ces yeej nyob tau li no xwb os cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Peb Hmoob ces lub neej toj siab ces yeej txom nyem tshaj plaws na. Txom nyem nyiaj txiag tiam sis tsis txom nyem lub siab os. Nej saib mas, zoo nkauj tshaj plaws rau kuv caj qaum no na. Xyoob ntoo zoo nkauj tshaj plaws txog no. Sab tshaj plaws thiab kwv tij. Nej nyob toj siab yam peb thiab los nej nyob nram nroog os? Nce toj tshaj plaws na. Hnub no kuv nrog kuv tus npawg Foob Thawj channel saib lawv lub tsev nyob pem toj siab seb zoo tau li zoo li cas. Roob tsua mas zoo nkauj tshaj plaws na. Puag tim tej roob tsua no mas zoo nkauj thiab, hnub no muaj ntsis los nag thiab. Zoo nkauj tshaj na. Saib na, wb qhov tom lub hav zoov no los tsev na. Neb cov liaj no na, Foob Hawj cov liaj na, cog nplej no. Hnoos thiab, zoo li xwm yuav khuam mob. Sib ntes pub kuv na, kuv nce toj thiab kuv hnoos thiab kuv txham txham. Cov pob kws no cov thaum Foob Hawj ntais kws tso no na. Es npawg Foob Hawj, thaj teb no nej thaj los? Npawg Foob Hawj ces puag saum cov ntoo na, cov ntoo sau los phab no los tas puag hauv no puas yog lawv cov na. Txog puag hauv cov muaj xyoob hauv los na. Teb mas toj siab mas ntau tshaj plaws. Tej phab no mas pem lub ntsis roob yuav kawg pem thiab. Foob Hawj lawv teb mas muaj ntau na. Ua tej puam ua. Toj siab xwb ces pob kws me me ib tsis zoo na phooj ywg na. Foob Hawj lawv cov tsawb nyob pem na. Cov tsawb pem yog cov thaum ub niam txiv ntxawm lawv nyob pem na. Kwv tij los sab kawg. Mus ib me ntsis kuv mam coj nej mus xyuas puam nws lub tsev na. Teb chaws no mas nplej xwb os. Zoo nkauj tshaj plaws na. Nyob zoo sawv daws na, sim no ces Foob Hawj wb twb los txog saum lawv lub tsev lawm. Kuv haj tseem tab tom thaij me ntsis lawv lub teb chaws toj roob hauv pes rau nej saib na. Ntawm no ces yog lawv lub teb chaws. Tim tej no ces muaj fuab muaj zoov ntoo zoo nkauj na. Zoo li nej pom ntawm no ces yog npawg Foob Hawj lawv lub tsev na, lawv lub nkuaj na, lub nkuaj rau nyuj na. Nyob pem toj pem ces yog lawv lub tsev. Ib me ntsis kuv mam thaij nej saib pom ib pliag. Zoo li xwm nej pom ntawm no, tej me hav zoov ntawm no thiab los tau cov xyoob, cov nplej cov liaj ntawm no na. Cov liaj ntawm no na, cov liaj ntawm no ces puas yog npawg Foob Hawj cov na. Tas roob liaj no mas loj tshaj plaws na, nyob puag hauv thiab na. Nws lub roob muaj ntsis ua pov toj nej ntsia mas tsis tshua pom na, tiam sis mas puag nra loj tshaj plaws na. Cov liaj no mas ntau tshaj plaws na. Zoo li xwm yam nag hmo wb hais ces lawv lub tsev nyob ntawm no ces cov liaj ntawm no thiab mus puag nram txhoj hav kwj deg ntawm no mus puag nram cov tsawb no mus puag nra puag nra, puag nram twb yog txog hauv kev hauv ces yeej yog lawv cov teb na. Lawv cov teb ntau ntau na. Thiab nyob pem toj siab no mas cov dej mas huv siab tshaj plaws na, cov dej thiab saum no ces muaj ib roob zeb roob tsuas lawm na. Saum no ces yog ib lub roob, cov dej ces ntws qhov saud los na. Ces yeej zoo nkauj tshaj na. Teb chaws pem tus npawg Foob los sis puas ib tug tij laug ib tug phooj ywg pem no ces lawv cov teb chaws pem no ces zoo nyob na. Muaj dej ua noj ua haus, muaj liaj, muaj teb, cov nplej ces twb tab tom txhawv txhawv na. Ces yeej zoo tshaj na. Nyob pem toj siab no ces yeej zoo nyob thiab xis nyob thiab. Nyob pem no ces tsis paub muaj tias kev nyuaj siab dab tsi na. Yus tsuas paub tias ua noj ua haus nyob pem toj siab xwb na. Coj nej mus xyuas xov tas thiab ces ntshe kuv muab rub xov tooj kom ze ze nej pom cov fuab cov tim tej na, cov fuab dub dub tim tej na. Li nej pom tim no mas yog ib cov fuab sawv ntxov na, yuav tsaus ntuj na, yuav tsaus ntuj es thiaj muaj fuab na. Ua tas wb los es twb yuav tsaus ntuj, sim no twb haj yam yuav tsaus ntuj thiab. Es qhov ntawm no mus lawm lub nroog ces mus tim lub kwj ha na, lub txhoj ha na. Lub kev roob tim no na, lub kev roob, ob kev roob nyob tim no na. Mus tim no, mus tim lub kev roob kuv thaij nej pom no mus sab nraud ces yog lawv lub huyện na, lawv lub tias lub nroog na. Cov liaj no ces yog cov liaj theem liaj na, khawb ua ib theem ib theem ua liaj na. Nyob pem toj siab no ces yuav tsum nquag ua hauj lwm thiaj tau noj xwb os. Nej pom tim no na, tim phab roob no ces yog ib phab roob uas muaj peb cov kwv tij Hmoob nyob coob na. Kuv twb coj nej los saib saib tus pawg Foob Hawj lawv lub teb chaws thiab lawv qhov chaw nyob thiab lawv tej liaj tej teb ua noj ua haus lawm na. Es kuv rov qab coj nej mus saib lawv lub tsev thiab lawv cov dej lawv haus seb yuav zoo li cas na. Ces mus tom no ces yog mus lawv lub tsev na, kuv coj nej mus na. Nyob tau ib pliag ces mus txog na, thiab mus yuav txog. Zoo li nej pom ntawm no ces yog Foob Hawj lub tsev na. Yog Foob Hawj lub tsev na. Ntawm no ces yog lawv ib co yuam no yog, ib co yaj yuam no yog, thiab cov nyuj no yog. Npawg Foob Hawj nyuj coob coob na, tshuav peb tus nyuj na, peb tus nyuj loj loj heev na. Ces kuv coj nej mus tom no saib nws seb nws tseem ua dab tsi tom no. Nws haj tseem ntxhua khaub ncaws na. Saib na, npawg Foob Hawj tseem ntxhua khaub ncaws. Nyob zoo os. Koj tseem ntxhua khaub ncaws los? Cov phooj ywg na, tus npawg no tab tom ntxhua khaub ncaws na. Es nws ces nws ntxhua khaub ncaws na, nws tsis tau muaj poj niam thiab ces khaub ncaws los yeej yog nws ntxhua nws xwb. Li nej pom ces yeej yog li ntawd xwb. Tus npawg Foob Hawj ces lawv haus cov dej ntawm no na. Cov dej no yog cov dej laj laj siab qhov saum roob no na. Tiam sis mas lawv tsis yog haus tus no na. Tus dej ntawm no yog tus dej ua liaj na. Yeej yog dej huv na, dej huv tiam sis yog dej ua liaj na. Lawv haus ces lawv haus ib tug, tus kav kob loj loj hauv na, tus kav kob loj loj hauv na. Lawv rub qhov pem roob los na, rub qhov pem roob los thiaj mus hauv tsev na, nej saib na, thiaj mus hauv tsev na, mus hauv tsev na. Es npawg Foob Hawj lub tsev lub no. Es pem no mas zoo nyob tshaj na, muaj dej na, muaj dej thiab hauv no mas yog hav zoov na, hauv no mas yog tsawb na. Tsawb thiab nyob ntawm no mas xis nyob tshaj plaws, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no yog me xyoob ntoo, me tsawb, me ub me no los muaj, me dej ua noj ua haus los yeej muaj na. Nyob tshaj na. Nyob teb chaws toj siab ces nyob no xwb yeej zoo kawg na. Ces lawv lub tsev lub no na. Lub tsev no yog tsev ua mov thiab, lub tsev no yog tsev nyob na. Lub tsev nyob nej pom na, lub tsev nyob loj tshaj thiab na. Tshaj na. Cov tsev no ces yog cov tsev, cov tsev no tsev ob tshooj na, tsev yim ob tshooj na. Tuaj pog. Ces ntawm no yog lawv cov liaj thiab na. Ces lawv cov liaj ntau heev, puag ta ces liaj cov no kuj yog liaj thiab. Cov liaj lawv cog nplej na. Ntau heev os. Ntau tshaj plaws na cov phooj ywg na. Tus npawg Foob Hawj mas nws nquag txhua khaub ncaws heev os. Hnav ib cev mas hnav ib pliag zoj twb muab ntxhua lawm. Vim yog lawv dej ntau ntau na, lawv dej ntau ntau ces yeej ok tshaj na. Teb chaws no mas hav zoov nuj txeeg xwb cov phooj ywg. Hav zoov mas loj loj thiab liaj teb ua mas ntau tshaj plaws lauj. Ua mas noj mas cav pob tas kiag lauj, noj mas muaj ntau noj haus muaj ntau haus lauj. Tsuas yog txoj kev tsheb muaj ntsis nyuab nyuab zoo li txwm puag ta nej pom na ib los na. Txoj kev tsheb mas yeej muaj ntsis los tsis tau taus na. Kuv coj nej mus saib cov dab tsi ntawm no mas qab tshaj plaws thiab lauj. Cov no mas cov no cov zaub nyoos na, cov tias nkaj zuam na, peb hu nkaj zuam, nej hu cas npawg Foob? Zaum kuv de ib no mas yog. Yog na. Cov zaub no mas cov zaub zoo zoo xyaw feev na, zoo xyaw bún bò ăn na. Zoo zoo xyaw feev noj na. Cov no peb hu nkaj zuam ne, nej hu nkaj zuam yog? Tsis paub yog. Cov ntsim ntsim zoo zoo noj na. Cov no mas koj muab nws txiv ib yam no koj nqa mus cog dua mas nws haj fuam coob mas noj haj tsis paub tas li. Tsis kub fais lauj. Cov liab liab tod, cov liab tod mas hu tias nyuj dev os. Tsis yog, cov liab liab nyob pem tsag pem os, cov nrad mas txawv. Cov liab pem mas tshuaj thiab os. Tshuaj thiab, yeej yog nkaj zam mov nplauj thiab, nkaj zam mov nplauj, zam liab liab. Cov liab no peb tsis muab zam mov nplauj, peb tsis muab zam cov no tshuaj thiab. Yog cov no peb hu nkaj zuam. Cov liab liab hauv qab mas peb hu tias dab tsi de, hnav liab. Hnav tsuj liab na. Cov no xyaw feev mas ok tshaj plaws na cov kwv tij phooj ywg na. Qab heev os. Zaum no ces txog kiag tus npawg Foob lawv lub tsev kiag ces zoo siab tshaj plaws na. Ib pliag kuv mam coj nej mus saib nws lub tsev na, saib hauv tsev na. Tam sim no ces pib nce na, pib nce rab tais nraiv ntawm no mus saum npawg Foob Hawj lub tsev pom na.